ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. واجب الاحترام حضرت علامہ مولانا سید احمد جیلانی صاحب دامت برکاتہم العالیہ۔ واجب الاحترام حضرت علامہ ڈاکٹر سید علیم اشرفی دامت برکاتہم العالیہ، حضرت مولانا فیاض نعیمی صاحب، حضرت مولانا مقبول اشرفی صاحب، tou bann oulama, bann aimma, bann houfaz, bann gran dimoun, bann frer, bann ser, bann zanfan ki ansam avek nou oubien ki pe ekout nou live, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, se swar nou gagn lokazion pou vinn aprann dan sa program la konsernan Ahle Bayt Athar. Ki Allah subhanahu wa ta'ala fer kouboul nou prezans, e seki nou'nn aprann, Allah donn nou tawfik e amal lor la. Nou'nn ekout enn tre zoli mesaz konsernan lamour Ahle Bayt, lamour avek lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. E sa finn et mansione dan Koran, kot Allah dir, o Mahboub, dir, قل، قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. Mo pa pe demann zot okenn lapey pou seki mo'nn transmet a zot, pou tou seki mo'nn fer, إلا المودة في القربى, exsepte gard mohabbat avek mo Ahle Bayt. Aster bann oulama, zot atir nou latansion lor enn pwin konsernan sa ayat la. Bann la dir nou, personn napa panse ki parey kouma, par exanp, ou pe travay kot enn dimoun, li demann ou, be, ki to pou pran kom lapey? Ou dir li, to kone, mo pa pou pran nanye kom lapey, exsepte enn pla briani. To donn mwa enn pla briani, mo fer travay la. Me finalman, sa pla briani la finn vinn enn form de lapey. Wi ou non? Vedir, ou pa pe demann li larzan, ou pe demann li enn briani, enn pla briani. Alor, li dan form enn lapey. Me selman isi la, kan Houzour, bann oulama dir sa istithna la, se munqati'. An dot mo, o mo oummat, tou seki ti ena pou donn zot, mo'nn donn zot, okontrer, mo'nn montre zot semin de Jannat, e inshallah, mo pou amenn zot dan Jannat par fer zot shafaat. An retour, gard mohabbat pou mo Ahle Bayt, me pa kom enn lapey pou mwa, gard sa mohabbat la, parski li pou dan zot lavantaz. Li pou dan zot, parski المرء مع من أحب. Insan, li pou ansam avek selwi ki li kontan. Dan axirat, inshallah, nou pou ansam avek Ahle Bayt Athar. E selwi ki pe gard mohabbat avek Ahle Bayt pou li et ansam avek li dan Jannat, sertennman dan dounia, sa dimoun la, li pou swiv lansegnman de Ahle Bayt Athar. Li pou res atase avek lafami de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Dan nou letan ki nou ena, azordi, mo ti anvi adres enn topik, petet li inpe nouvo, me inportan, e ki Ahle Bayt so lansegnman konsernan sa topik la. Alor, ki size mo pe anvi prezant devan ou azordi, se kelke soz ki net apele problem of evil. An bref, se kwa? Ou kone, zordi, parey kouma Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, dan enn hadith paret dan Sahih Bukhari, Houzour ti debout lor enn batiman ot dan Madina Munawwara, e Houzour ti demande, "هل ترون ما أرى؟" O bann sahaba, eski zot trouv seki mo pe trouve? Bann sahaba reponn, "La." قالوا لا. Bann la dir, "Non, ya Rasulallah, seki ou trouve, nou pa pe trouve." Alor Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, "فإني لأرى الفتن تقع خلال بيوتكم كوقع القطر." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo pe trouv fitna, mo pe trouv disansion pe tom lor zot lakaz, parey kouma gout delo lapli tonbe, koumsa mo pe trouv fitna pe tom lor zot lakaz. Finn ena enn tashbih la, enn konparezon. Huzur pe konpar fitna a delo, gout lapli ki pe tonbe. De rezon prinsipal bann oulama donn nou, se al-kathra wal-umum. Setadir, kan lapli tonbe, par exanp, si dan sa rezion ki nou ete la, la, aster la, lapli tonbe, eski nou pou kapav konte konbien gout delo finn tonbe? Difisil. Boukou. Huzur pe fer nou kone ki pou ena boukou fitna, pran zot prekosion. E deziem, al-umum. Umum, setadir, si dan nou rezion lapli tonbe, li pa posib lapli tom lor ou lakaz, lor Imam Sahab so lakaz lapli pa tonbe. Non. Lapli la, kan li pou tom kot ou, li pou tom kot mwa osi. Zame nou bizin vinn overconfident e nou panse ki fitna pa pou vinn kot nou. Non, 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 non. Allah protez nou, Allah protez nou bann zanfan. Me zordi, seki nou pe trouve, li bien, bien sagrinan. Alor, fitna, se li pou tonbe e li pou vini, e selwi ki pa'nn pran so prekosion kont sa lapli de fitna la, e li pa'nn konsolid so lakaz, alor, li bizin, limem, li pou kone dan ki piez li'nn al tonbe, malerezman. Alor, problem of evil, se kwa? Dernie tan finn ena bann deba. E parfwa, kan ou tann bann monazir la, zot nom, bhai la apel Jawed. Be ou panse, be nou, nou dir, bhai Jawed pe vini, be bhai Jawed enn mouselman, pa vre? Be bhai Jawed pe fer deba, e se enn deba antie lemond ki pe arive, enn deba inn popiler, antie lemond ena sa. Se bann dimoun zordi, zot pe nie lexistans de Allah subhanahu wa ta'ala, ateism, ilhad. E sa, se enn fitna ki li bien grav, parski se koufr, e selwi ki mor lor la, li pou dan jahannam eternelman. Parmi bann argiman ki bannla avanse pou swadizan prouv ki pena okenn Khuda, maazallah, se the problem of evil. Alor sa kestion la, li pa enn nouvo kestion. Se pa zordi ki'nn invante, depi de milie ane, bann filozof inn toultan poz sa bann kestion la. Me zordi, li pe revini. Kestion la, li koumsa, objeksion la, li dan sa form la. Bannla dir ou, eski ena evil, lemal, dan dounia? Ki ou pou reponn? Wi, ena. Ena lemal. Seki pe ariv dan Gaza, seki pe ariv antie lemond, lemal ena. Alor, eski ena evil? Ou pou dir li wi. Li pou dir ou, be si ena evil, e si ena soufrans, eski ou soufer, ou pe soufer? Wi, tou dimoun ena so soufrans dan so fason. Li pou dir ou, be si ena evil, e si ena difikilte, si ena taklif, si ena soufrans, kifer Allah li pa pe rezoud e Allah pa pe eliminn sa soufrans la? An dot mo, li, seki li nou le dir, vi ke soufrans la pe kontign ena, evil pe kontign ena, ena shar, donk pena enn kreater. Wi? Li'nn ariv lor sa konklizion la, li. Pena enn kreater, pena enn Die, e donk, li pa krwar dan okenn Die, sa se the problem of evil. Ahle Bayt Athar. Huzur sallallahu alayhi wa sallam ti dir, hadis paret dan Sahih Muslim, paret dan Tirmizi, Tirmizi 3786, referans la fasil pou rapel. Ya ayyuhan nas, inni taraktu fikum ma in akhadhtum bihi lan tadillu, kitabullah wa itrati ahla bayti. Huzur, dan Hajjatul Wada ti dir, o bann dimoun, mo pe kit parmi zot de kiksoz, si zot atrap li fermeman, lan tadillu, zame zot pou egare, kitabullah, Koran. Atrap Koran fermeman. Wa itrati ahla bayti, e atrap mo Ahle Bayt fermeman. Ahle Bayt ena repons a sa kestion la. Kouma, kan nou etidie lavi de Ahle Bayt Athar, nou pa al lwin. Nou get lavi de Sayyida Fatima radiyallahu anha, parski atraver limem nou gagn Ahle Bayt Athar, desandan de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Hazrat Fatima radiyallahu anha, eski pa ti ena soufrans dan so lavi? So lavi moubarak ranpli avek bann eprev. Sayyida Fatima, li pran nesans 5 an avan elan nubouwat de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Plizier aqwal ena, me seki bann oulama inn pran, seki mo'nn trouve pli for, 5 an avan elan nubouwat, kan ti pe rekonstrir Kaaba Sharif, alor Sayyida Fatima, li pran nesans kot Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dan so lakaz moubarak. E par koinsidans, Houzour, li ne Amul Fil, kot Allah finn protez Makka, bann abitan de Makka, Amul Fil, e Sayyida Fatima, li pe ne lane kot ti pou ena enn gro problem dan Makka, ti pou vers disan lor kestion kisannla pou plas Hajar Aswad. E Houzour sallallahu alayhi wa sallam finn solve sa problem la, li dir tou bann lider vini, inn pran enn dra, inn met Hajar Aswad ladan, zot tou lev sa dra la, e Houzour finn pran Hajar Aswad, finn plas li. Hazrat Fatima, li ne kan enn gro problem pe rezoud dan Makka Mukarrama. Ahle Bayt finn vini pou rezoud bann problem, se pa pou ogmant bann problem. Malerezman, zordi, de gran group ki ena dan mouselman, Sunni, Shia, malerezman, lor nom Ahle Bayt. Me nou pa'nn konpran Ahle Bayt so maqam vreman, si nou pe divize lor nom Ahle Bayt koumsa. Hazrat Bibi Fatima radiyallahu anha, li ne 5 an avan elan nubouwat. Kan li gagn 5 an, so papa gagn premie revelasion, persekision finn koumanse. Imazinn enn zanfan, 5 an, 6 an, 7 an, li pe obzerv so papa pe et persekite dan Makka, so leker, ki kalite soufrans ena dan so leker? Eski nou kapav imazine sa? Pandan trwa bann ane, finn boykot Banu Hashim dan Shi'b Abi Talib. Sira sa, basic sira ki nou kone. Trwa bann ane, azordi nou zanfan, enn tigit soufrans, nou pa kapav tenir. Hazrat Fatima, Khatoune Jannat, binte Malike Jannat, Umme Sayyid Shabab Ahlil Jannah, Zawje Mawlae Kainat, Hazrat Ali radiyallahu anh, sa Sayyida Fatima pe dormi dan Shi'b Abi Talib. Li pe trwa bann ane, pena manze, hein? Pena manze. Pe manz fey. Pe manz fey. Parfwa sa osi pena. Hazrat Fatima, li grandi, li fer hijrat, boukou evennman ena, al lir bann frer. E fer bann zanfan lir, pou ki ou zanfan pa inflianse par sa bann argiman banal ki dimoun pe vini avek sa, pe dir si ena enn Rab existe, pa pou ena problem. Manti. Allah li existe, me Allah li teste so banda. Hazrat Fatima radiyallahu anha, kan inn al Madina Munawwara, ou kone so lakaz kouma ti ete? Nou, at least de trwa lasam nou bizin ena dan nou lakaz. Hazrat Fatima so lakaz ti tipti. Hazrat Hasan Basri mansionn dan Al-Adabul Mufrad sa. Li dir, kouma mo ti rant dan lakaz Sayyida Fatima e bann Azwaj Mutahharat, li dir, kouma dir, mo latet ti pe tous ar twa. Selman li ti ba lamezon la e ti ena enn sel lasam. Hazrat Ali dir, Imam Ibn Saad finn mansionn sa. Li dir, mo'nn marye avek Fatima, e lor ki nou ti pe dormi, nou ti ena enn lapo mouton, zanimo, nou ti ena sa lapo la, ki nou ti pe etal li, lanwit nou ti pe dormi lor la, e lazourne nou ti pe fer samo manze lor samem. Nou pou dormi, nou? Zame. Nou pa pou al priyem, nou. Me Sayyida Kainat, Fatima radiyallahu anha. Alor, soufrans pa vedir Allah pa existe. Kifer, ou kone? Parski Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo pe termine mintnan. Bukhari sa, hadis Bukhari, "من يرد الله به خيرا يصب منه." Selwi ki Allah oule dibien pou li, Allah fer li pas par bann eprev. Hadis de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Huzur sallallahu alayhi, Bukhari ankor enn fwa, li dir, "ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا حزن ولا أذى ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطاياه." Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir, ninport ki form de lafatig, sagrin, distress, hurt, blese, mem ziska enn pikan pik dan lipie de enn momin, exsepte ki Allah pardonn sa momin la so bann gouna lor sa soufrans la. Soufrans, c'est un blessing in disguise. Enn parmi bann gran soufiya, li dir, soufrans, so lazat, kone ki ete? Li dir, ena parfwa sertin dimoun, li pena kelke soz. Boukou zanfan pena zanfan, boukou dimoun pena zanfan dan nou lepok. Bann la mem konpran ki zot pe pase. Allah donn zot tou nek awlad ki kapav pran relev devan, inshallah. Vinn bann solda Ahle Sunnat wa Jamaat, vinn bann oulama. Enn soufi dir, parfwa ena enn dimoun, li ena enn gran soufrans dan so lavi. E sa soufrans la tourn li ver Allah. Li fer tou so namaz, okontrer, li leve, li tahajjud, li pe fer so tahajjud, e li pe fer mounajat, li pe koze, li pe demann dwa avek Allah. Li kontigne, kontigne, kontigne. Li koumans de zour an zour, li koumans feel sa lazat de dwa, lazat ibadat. Li koumans enjoy dan sa ibadat la, a tel pwin ki li'nn oubliye so soufrans. Aster li anvi li res dan sa leta la mem, afin ki li kontign fer ibadat, li res demann dwa avek Allah subhanahu. Soufrans, blessing. E bann la demande, be eski Allah pa ti kapav kre enn lemond ki pena evil? Nou repons se Allah inn fini kre Jannat. Inn fini kre kot pena evil, pena okenn form de evil. Ena enn plas koumsa. Sinpleman, pou kelke zour, nou ena pou traverse, se pou ale. Me sa plas kot pena evil la, li existe. Inshallah, Allah fer nou tou al laba, ansam avek lafami de Huzur sallallahu alayhi wa sallam. وما علينا إلا البلاغ.